Takukte bukuk song tabokni o ungtong jorani norok jotono saimano hayongni jotoni se bemar tabokni se joton bemar kotor coronavirus ba covid-19 tabok sagara BTC namme ko bemar bai tabok joto jagano lockdown kabangma Tiprasa rok jingjal kalaijak o lockdown angmani yagulo kebo maimase ya kebo phaime ya kebo salary mai ya kebo kabangma jingjal Tiprasa rok abono tuini jong bises khai kabangma no Tiprasa rok phataro tongnai rok chini dofani sikla sikli rok phataro company o restaurant or unorganized sector rok samung tangnani thangpai taba kabangma jagan khajak borokni beton bata maya borok tongnani jaga krei thunani jaga krei chanani jaga krei dogan phiyogia abhaike jingjal khai tongthano chini thane kok duk bai phun ro sokbai jong Lukurok no kobokmani phaidi jong subalai no je mansak borok no maitlu buti chanani phano sep sap khairo an nei chini koimung bai kabangma Lukurok no chini chono tabok chini bisingti subamung ro horlai tongo chung kabangma Lukurok no tabok subakha obhaike no tini takhuk song chini okra chini guardian rok phaika Koktripura ni haba nogo borok bahaino obhaike naharmung bai no Lukurok no borok ni naharmung kubuni naharmung tongmani phiaba tabuk o covid-19 no ti borok bahaino Koktripura ni bising tifan chin Tiprasa rok sikla sikli ro jingjala nangai kalai tongmani borok subathan nei phaima bai borok chono suba surukha heke phaji jing sinimung na lainai tamo khai tong heke borok ni thani jing kaisa Lukurok ni phasing kaisa message bahain khana lai sir sagrani ni sinimung mung tamo khai tong Pulia sini kaplaisa kaitana hambai maro te sini Koktripura tangphang komal kolonya bo sing hambai maro tamke tini sengoro phaimani uddesho hongke kaisano je thanai 2000 March ni 24 tarik simi je lockdown ungmani o sara 12 borsor ni bisingtui sini Tripura rajya bo o jaga je coronavirus ni hini sing bisham mahamari sing nuk tomano belai kirma singsa amoni bisingtui sing nukjaka sinio Tripura rajao kabangma sini dofarok baksa ba mairum kurui mai masalia kebo ba bairat rogo thanginai rangpucha kurui bibino social media tui sing nuka borokni rangpucha kurui mairok masa yang tongka apake sing wana jagai belai kha khamo abon sekang angkisa koimung ba sanamu sungo ani mungka Suranjoy Debroma ang Dormonogor DM office aro sorkani seleng samungklai jongo yang tongo sini takuk uttom Debroma bo All India Radio Dormonogor bibago bo samungklai jongo nga angkaisa konyamu sungo tamklai oje coronavirus tui tabuk bibino sara walo bising sini India bo lockdown so 21 dini omni bising tui sinugu belai ke khakamo tamke omaka sing wansoka je Dormonogor town felisibo sing aro tongnai rok 15 jona moto tongo aro ni sini felisibo secretary ka takuk Dhananjay president ka takuk Sama Saron Debroma te sengaron member wansoka oje jarat kabangma sini dofa ni bororok tabu mai masaya ngai nyai jeng tomoi mani abona tui sing wansoka sini ja suktui sing je sini sak mantui sing subana hani tini oro phali jao ambage sing tini oro phaimanjak phaika te oro je oje somo kesebo pano singno sini takuk sini komal koloi singno jorarma bagai bono belai ke hambai tamke omo omhai jorano sing mawagai bonobo belaiga hambai pai play maru Lukurok thani kono koimung dere nama chugo jaro financial to table lockdown financial table lockdown phlogi mana afro Tiprasa rok ni kami tongnai phatar tongnai ni tebe jingjal asai lai mana afron bagai Lukurok no kono message ba chuba mung rok khaidi ab hai kono message omo belai nangmani kok tamke sing jara sorkani sakri khlai tongnai rok ba sugnai rok no ang konyamu sungo tamke sing jodi mohaike sing subalai tongkhangke omo belai ke hamnai tamke sing nukjago jara sini Tiprasa rok
corona virus ni bisingtui je lockdown ungmani abo tahujara belaike pathetic tamke kabangma sungnuk jago media ni bisingtui sini borok tabuk samung korikya bibino haba korikya samung tangai samung maimasali amhake kabangma nugjak tongo ambage sang jotono konyamusong bibino social organization baksa club ni organization political non political sang jotono milai sang samung khlayana tamke sang dofano muthangna hangke sang busanga abuk phai nangnai omo belaike nangmani hangka ang kaisa mohe kobna musungo je sini je sang je udukta naman hangke sang sini dormonogor jo je tongnai rok sini taku bukhuro aron bisingti sang jara sang purfan hne je nargmani plus bibino sang aro surilai tongmani omo baike sang 20,000 ang sang tikha ngolaikha sang thumlaikya abon bisingti sang wansoka o je instant je tabuk je nangsok mani sang phaikhanaka je Bangalore Hyderabad Chennai rogo sini borok jara ba bibinno sak samung tangi aro thangai samung tanghani wansok mani nogo buma bufano aro samung tangi rang rohna ni wansok borok thangmani tabu bor niji se bialo klaijak omhai borok no sang belaike tabuk chubana nango omon bagi sang tini chin takuk komol kono yago sang tin 10,000 bono yapari rekha te khanabo sang te o dormonogor jara tongnai masaya mani bial no aro sang khana 10,000 ni mairum te alu te saban yaksona bagi sang abake rena hnyai sang wansoka angkai lukurok kazana mo songkai o lockdown samaya jehetu government sarkar ba nini pradhan mantri phun chief minister phun handi borok je sungno nogo tongdi nogni ta kotuli kahangke yaksudi sanitizer ba sapan ba phe sore hini samani ang abon koinemo sung nogni ta kotuli jara nangsok kahangke simi kotuli hake ta kotuli omono sung o corona virus no sung reklai mannai Lakin hambai hingga takuk te bukuk song narok kena abon bagino Koktripura chung sini kaisa account ani bumungai account number tongmano chung MT khairikha aro kuno transaction sudo obo chung disaster ong tongmani somoyo Tipraaroni bage relief fund ni bage use khai jak situn account hai ni chung narok no mia ni simino okli ni simini chung sini ani account number no tolaw ri ton man tini bahini chung ri ton tongmono Tipraaroni no bhaike phatar kasai tongnai rokno haste Tripura rogo judi maima che maiman om hai ong tongnai rokno thinango tar lockdown tai mas kaisa 2 mas 3 mas angima no tai extension afro lukurok chuba mong nangnai afro bage ready tongpanai nangnai takuk te bokuk so abage tongmong narok judi chuba mong renamoske narok sak renamoske ready narok sak account no boini achare rok jingdal kasai tongnai rokno daima kha dati kokri to phano jara chini bisingti renamosu tongnai rokke chini o helpline ba account number tibo narok sono chuba chori mana ba Koktripura phai tabo sar songhake phai bo narok chuba phai mannai chinti prasarok at least o lockdown ong tongmani jorawo maiklubu tifan chai tongpai than abono Koktripura nahar mong ebong chung commitment morikha chinti prasarok no at least chai oile chung butharle je sakabana chung mama ei kaka ei dada ei sar ei hini pan chung lukuron thani yak jur khai yakong romoi phano chung sanai phano chini Tipraaroni no maiklubu ti khanlani no jora ke seba hai hini hige phatar haste ro tongnai ro tai bahin tai bo chini Tipraaroni lukuro bo chono chuba choro horka bro bahino WhatsApp by video snami ro horka phaidi chung abarono bahino nai nele nei brok tamosaka যতন হামবাই আনবমুখা সরল পদ জমাতিয়া আন পারাংখা তিনিঙ্গরিয়া আন লগে সংকক সানাই কিসা खुलुमखा जतन हामबाय Koktripura no खुलुमखा आन मुंखा सुकांति जमातिया और आन पारांखा तुरि सिंगलं जों तंमानखा मुंबाइगो जोंबो मुंबाइगो कामखाय तंफाइगो हायबन जों कुरि रनो नोबै जों दाबो गेसा सुबा गाननायखा आं गोबां कक बुसाया आनि जों जतन नो हामबाय मारबो और Koktripura no बालायखना हामबाय Koktripura तंसि जों दाबो सुबाय मानो आं सालियाते आनि बाय सासिन खुलुमखा Koktripura sana tai hambai takuk tai bukuk sana जों मुंबाइगो तंगो फेमिलि खे आन बुलुंखा सुखा देवी जमातिया तुइदे सिंगलनि जों कुरि रनो किसा सुबा लायने हनै सुबा लायजाखा जों जत फेमिलि खे मुंबाइगो तंगो जों बकरैनो
Kere rona kisa nugui sobalai ni sobalai jakha hambai Koktripura belai ken hambai marogo ani loge kisa kosa. Koktripura hambai rogo anbu mungke soron jamatia tuidu para ketalni anjotno hambai rogo. Khulumkha Hingke Koktripura ni chini lukuchuba mungni o tang norong nai tongan bagi belai kena hambai sa song na bahana belai kena hambai khulumka.